Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di masjid yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pertemuan kita kali ini, kedatangan kita kali ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadu wal faragh. Ada dua nikmat yang dengan dua nikmat tersebut banyak orang melupakannya, banyak orang melalaikannya, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Dan kita mencoba untuk meluangkan waktu di atas kesehatan kita ini, terutama ketika kita masih hidup, karena orang yang masih hidup itu masih bisa beramal soleh, iso bersedekah dan lain sebagainya, iso ngaji termasuk amal soleh, termasuk iso nambahi dawane umur diantaranya ngaji juga gitu. Karena apa? Karena mengisi umur yang ada dengan kebaikan. Karena apa? Nek diarani pendek umur itu bisa jadi umurnya dawa tapi isine kebaikan saiki itu termasuk umur pendek seperti itu nggih. Di antara maksud umur panjang dan umur pendek seperti itu. Sampeyan umure dawa sampai 70 tahun misalnya kayak Pak Harjito ngono iku jarang ngaji, jarang salat, misale iku termasuk napa? Rugi, termasuk padha mbek umure pendek nggih. Dadi nek sampeyan pengen umure panjang nggih, di antaranya panjang dari durasi yang ada itu isinya kebaikan, maka isi kebaikan di antaranya bermajelis taklim nggih. Di antaranya bermajelis taklim, aja ngantek nek wis ape mati nggih, wis ajal datang menjemput lagi minta tunda ning Allah Subhanahu wa taala, tidak akan mendapatkan tunda nggih. Sebagaimana yang kita bahas kemarin ning nggone bakalan niku nggih, yakni Riyadhus Shalihin nggih. Jadi wong nek wis ajal wis menjemput iku lagi njaluk tunda ning gone Allah Subhanahu tidak akan ditunda nggih. Termasuk dalam penjelasan kemarin, yakni wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Wa anfiku, terus ya Allah, dan berinfaklah kalian semua. Dikongkon nginfakno hartane dengan baik. Terutama dengan siapa? Terutama dengan orang tua. Karena apa? Karena termasuk diantara yang memanjangkan umur silaturahim. Silaturahim yang paling utama itu orang tua. Kan? Di antara yang memanjangkan umur itu silaturahim. Mulane apa itu? Barang siapa yang suka man ahabba ayyub sato lahu fi rizkihi, barang siapa yang dia senang dijembarkan rizkinya, diluaskan rizkinya dan dipanjangkan umurnya fal yasil rahimahu, maka hendaknya dia menyambung
rahim silaturahim terdekat orang tua nggih. Mulane ning kono wa anfiku paling tidak sampean nek isih ndek wong tuwa nginfaki wong tuwane. Nah kan ngono. Sing ndek wong tuwa nginfaki wong tuwane nggih. Wong tuwa. Terus kuwi anak itu termasuk aja medhit-medhit mbek anak. Nggih, anake diseneni terus, bapake marung terus malahan wadangan. Oh, kan niku termasuk medhit mbek anak nggih. Bapake nek njaba marung, anake jajan diseneni terus. Nggih, mulane wa anfiku dan berinfaklah kalian semua nggih mimma rozaqnakum dari apa yang telah kami rizkan pada kalian min qabli ayyati ahdakumul mauta sebelum kematian datang kepada salah seorang di antara kalian. Fayaqula maka dia kemudian berkata, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wahai Tuhanku, seandainya engkau tunda kematianku sebentar saja. Sithik wae ya Allah jangan tunda. Fa as-saddaqa wa aku minas solihin, maka aku akan bersedekah dan aku akan termasuk orang-orang yang soleh. Dia berjanji untuk bersedekah, berjanji untuk mengamalkan syariat Islam. Nek wis datang ajal, yakni proses pencabutannya nyawa itu nek berlangsung dia lagi minta tunda ning Allah ape beramal soleh. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Dan Allah tidak akan menunda ajal seseorang ketika ajal itu sudah datang. Wis teko, wis proses pencabutan, malaikat pencabutnya wis teko, dia gak iso njaluk tunda. Karo Allah tidak akan ditunda, gak ngarah diundur neh. Wallahu khabirum bima ta'malun, dan Allah itu maha teliti terhadap apa yang kalian kerjakan. Yakni saumpama ditundalah, gak sido mati misalnya, tidak akan berbuat kebaikan. Mulane karo Allah nek wis ajal teko iku gak ngarah ditunda. Mulane iki yo isih urip, isih sehat, semangat mawon nggih. Semangat pokoke semangat beribadah nggih, semangat beramal apa saja nggih. Ya termasuk bertolabul ilmi, bermajelis taklim. Karena di sini rahmat turun yang nantinya bisa menjadikan kita termasuk husnul khotimah. Nggih, mudah-mudahan nggih kita semuanya husnul khotimah dan diperlihatkan surga sebelum meninggal. Karena itu yang paling diharapkan. Sehingga dia la khaufun alaihim walahum yahzanun, gak wedi. Sampeyan nek wis diketoki surga ape mati, proses pencabutan wis teko, sampeyan diketoki surga. Ora ora wedi mati. Malah seneng. Mulane ning kono apa iku la khaufun alaihim walahum yahzanun juga sedih. Muga wong sing disedhi misale kaya Pak Carito misalnya saya duwe anak cilik misalnya, duwe anak cilik Pak. Oh SMA ya. Gak maksudnya sing duwe anak cilik kadang ya Allah jurung mati anakku sik cilik lah ngoten. Nggih, tapi saumpama wis diketono surga, terus dikabari karo malaikat nek anak bakal diurusi Allah, keluarga nem kabeh bakal diurusi Allah, sampean wis gak walahum yahzanun, tidak akan bersedih hati. Muga-muga termasuk sing wis tuwa-tuwa niku nggih, nek sing enom kemungkinan secara logika masih panjang kita, cuma ajal kita enggak tahu nggih, tapi kemungkinan masih panjang nggih. Sing tuwa iku karek saithik mungkin nggih. Nabi Muhammad terus Pak Harjito piro? Sidak telu sekitar samanten nggih. Pak Harjito wis 70. Wis oleh bonus pinten niku? Tapi sebenarnya apa iku ketika apa iku jasad iki nggih, jasad iki diciptakan Allah sebenarnya kuat nggih. Kuatnya dalam arti ketika kita mau menjaga kesehatan. Karena apa? Meskipun datang kematian nggak sehat dulu, kadang kecelakaan juga kematian. Tapi secara hukum alam, secara sunatullah, jasad ini dirumat dengan baik sesuai aturan Al-Quran dan Sunnah, itu bertahan lama asli ini. Mulane ngantek ono sing umur lebih dari 100 tahun masih kuat, dan bahkan ono sing umur lebih dari 100 tahun isih kuat nikah, isih ndek anak, itu masih ada. Karena apa? Sebenarnya kuat. Tinggal kita sebenarnya merawat jasad nggih. Mulane koyok merokok, koyok minuman keras itu haram apa? Karena mendolimi jasad. Jasad yang dititipkan oleh Allah kepada kita nggak boleh kita dolimi. Sebenarnya seperti itu nggih sebenarnya. Jadi kita jaga nggih, dan mudah-mudahan dengan menjaga itu dan berdoa kepada Allah kita diberi umur panjang dan barokah. Ngoten nggih. Sekarang ganti bab nggih sampun nggih. Mas Wid kenane ketinggalan malam. Iya Mas Wid ya. Gak apa-apa Mas Wid ono rekamane mawon. Ya ngono. Babu majaa anna ba'dhu hadhil ummati ya'budul authan. Sampai situ nggih. Babu ma uta iku bab mertelake perkara. Jaa kang teka apa ma
anna ba'du hadil ummati ing sak temene sebagian dari umat iki yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya'budu nyembah sapa ba'du hadil ummat sebagian iku umat al-authana ing berhala. Jadi wis dinas oleh Allah ning Al-Qur'an, mbek dinas oleh Allah lewat hadis, yakni perkataan Nabi Muhammad SAW bahwa umat Islam ini akan ada yang menyembah berhala. Ngono. Jadi gak mungkin Ustaz, gak mungkin wong nyembah berhala wis Islam, wis bersyahadat, wis maca la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah kok nyembah berhala gak mungkin. Gak mungkin piye muga sampean sing gak paham la ilaha illallah, paham kok ketok bahwa wong Islam ono sing nyembah berhala, ngoten. Wa qaulillahi ta'ala lan firman Allah ta'ala alam taro. Alam taro weruh sira Muhammad ilal ladina maring wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina nasiban ing bagian minal kitabi saking kitab sapa sing entuk bagian kitab nggih sebelum Nabi Muhammad SAW, sebelum umat Nabi Muhammad SAW sing entuk kitab sinten? Yahudi bin Nasrani nggih. Jadi wong Yahudi mbek Nasrani nggih weruh sira Muhammad nggih kepada orang-orang yang telah diberi kitab kepada mereka nggih yu'minuna kang iman sapa wong-wong sing dikei kitab mau yakni yu'minuna kang iman sapa alladzina utu nasiban minal kitab mau yakni wong akeh sing kitab mau yakni Yahudi Nasrani al-jibti ing jibet. Jibet iku patung berhala, dukun masuk juga jibet, tukang sihir juga masuk jibet, peramal masuk juga jibet. Jadi mereka wis dikei kitab Al-Qur'an sik percaya wong ramal. Dikei kitab Al-Qur'an nek cara saiki misale nek biyen gak kitab Taurat mbek Injil, nggih mereka wis oleh kitab, oleh wahyu kanggone Allah lewat para nabine isih percaya mbek dukun. Isih percaya ambekan berhala nggih. Isek njaluk-njaluk ning gone berhala. Isek njaluk-njaluk ning gone kuburan-kuburane wong saleh sing meninggal padahal ana kitab nggih didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa taghuti lan wong sing ahli kitab mau iman ning gone taghut. Taghut iku semua yang melampaui batas nggih. Taghu iku melampaui batas. Jadi semua yang melampaui batas yakni iku setan. Jadi percaya kepada setan termasuk dukun. Dukun mengaku mengetahui yang gaib. Dukun mengaku bisa melancarkan rezeki. Itu dia melampaui batas. Karena apa? Yang melancarkan rezeki, yang memberi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Dia melampaui batas dari batas kemanusiaan. Dari batas sebagai makhluk. Dia apa melampaui batas menjadi apa? Menempati sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yakni memberi rezeki. Nek ana Mbah Danyang dereng misale jin nggih, kok ngaku iso ngekeki rezeki nggih. Wis gak usah kuwatir nggih, gak usah mergalah anggere teko rene nggawa bojo ning nggonku terus tak kei rezeki lancar misale. Iku dia masuk juga kategori setan. Taghut nggih, setan. Lah wong-wong ahli kitab biyen yo nyembah ngono ku. Ya nyembah ngono iku, tapi gak sadar nggih. Sakniki nggih. Mulane iki dikabarno aja ngantek kita seperti ahli kitab. Sebenarnya kan ngoten nggih. Aja ngantek kita seperti ahli kitab. Jadi jibet mbek taghut itu nek ning tafsire sonamani li Quraisyin nggih. Dua nama berhala, dua jenis berhala nggih. Orang-orang Quraisy yakni diantarane jibet yakni dukun, tukang ramal. Iku wong Quraisy nggih biyen juga percaya nggih. Sampai apa itu sampai mereka itu ketika ada sesuatu masalah itu datangnya ning gone dukun njaluk diramalno. Ya diramalno njaluk keputusan ning gone dukun. Taghut juga seperti itu, setan. Taghut setan. Ya, semuanya manusia yang melampaui batas dia juga menjadi setan. Apa meneh mang jin melampaui batas juga menjadi setan. Sama nggih, sama saja nggih. Jadi minal jinnati wan nas cara biyen kae. Minal jinnati wan nas. Wa qouli ta'ala lan firman Allah Subhanahu wa taala. Qul ngucap sira Muhammad hal unabbiukum apa ta?
Nyritani sapa ingsun kumi sira kabeh bisyarin kelawan wong kang paling elek. Mindalika saking mengkono-mengkono wong akeh nggih. Matsubatan apane walesane nggih. Yani mindalika sing mengkono-mengkono wong sing gak percaya hari apa iku sing gak percaya apa sing mengingkari menolak syariat, menolak ajaran Islam. Jadi wong sing paling elek di antarane wong sing menolak apa iku menolak nggih mengingkari ajaran Islam, menolak ganjaran nggih, pahala nggih. Apane matsubatan ganjarane nggih. Iya, matsubatan kan ganjaran. Jadi mereka iku wong-wong sing gak percaya mbek ganjaran, gak percaya ana hari kebangkitan. Maksudnya nek bangkit terus dibalas sesuai amale niku gak percaya. Intallah ana ngersane Allah Subhanahu wa taala. Man iku wong la'ana kang nglaknat hu ing man sinten Allah. Wa ghadiba lan murka sinten Allah alaihi ngatasé man. Wa ja'ala lan dadekake sinten Allah minhum saking man mau al-qiradata ing kethek. Jadi didadekno kethek wal khonazira lan celeng. Iki termasuk kisahe pada zaman Nabi sinten niku Nabi Musa. Jadi zaman Nabi Musa ketika apa dilarang ngambil ikan di hari Sabtu niku, dilarang mengambil ikan di hari Sabtu, akhirnya DE masang jaring atau nggawe jeglongan, nggawe apa jebakan di hari Jumat, hari Sabtu dimbeno ning nggone jebakane iku mau ning jaringe, terus hari Ahad lagi dijukuk. Iku ngakali hukum itu dosa gede. Dosane diapakno? Didadekno kethek karo Allah Subhanahu wa taala. Iku sing nom pemudane didadekno kethek, sing tuwek didadekno celeng. Nggih. Jadi didadekno babi nggih, sing tuwek didadekno babi, sing nom didadekno kethek. Nggih. Ini berlaku pada umat-umat dahulu. Nah, umat sekarang piye? Wong saiki ngakali hukum kok gak dadi kethek. Kan ngono. Nggih to? Iku masuke sebenarnya juga jadi kethek, Pak. Cuma kethek secara kiasan, kelakuane akhlake malah kaya kethek. Malah nyoro iku kok dhek gak iso tobat-tobat malahan. Nggih. Jadi bisa jadi juga orang-orang sekarang sing ngakali hukum iku yo didadekno kethek karo Allah, yakni kethek dalam arti sifate kethek ngoten nggih, kraya-krayaan terus. Ya kaya pejabat-pejabat sing seneng korupsi ngono iku. Iku kraya-krayaan mbek kancane dhewe kadang malahan kan. Ku mergo dhek ngakali hukum. Nggih di sidang kok kadang iso menang dhek. Nggih. Kaya bener padahal salah nggih. Model apa kadang model cuci uang kan ngoten kan. Dan lain sebagainya. Intinya dia ngakali hukum sekiranya ketok bener kan ngoten. Nah, iku sebenarnya dia dadi kethek juga dia kraya-krayaan mbek kancane dhewe nggih. Wal khonazira lan dadi apa mang? Celeng, dadi sing tuwek dadi celeng. Tapi aja kaya teorine Darwin, terus menungso dari kerang, mboten. Wo iku mukul sekitar 3 hari sudah meninggal semuanya nggih. Jadi dihukum dadi kethek terus sekitar 3 hari semuanya meninggal. Jadi gak ono sing tersisa sampai beranak pinak ngono nggih mboten. Kan ngono. Wa abadat tagut lan apa iku ibadah sapa man at-taguta ing setan. Jadi tagut ibadah ning gone setan. Di antara bentuk ibadah ning gone setan apa? Dengan mentaati setan. Dengan mentaati setan. Mulane wong berbuat maksiat iku asline hanya ada 2 kategori, mentaati setan atau mentaati nafsu. Berarti wong berbuat maksiat itu tidak mentaati Allah Subhanahu wa taala. Berarti nek dia mentaati setan atau mentaati nafsu, wong berbuat maksiat itu secara hakikatnya sebenarnya dia itu berbuat kesyirikan, menduakan Allah. Dia mengikuti setan. Mulane wong berbuat maksiat iki bisa masuk dikategorikan ning gone syirik khafi nanti. Karena dia menyekutukan Allah. Sampean menyekutukan Allah ning gone apa mau? Ning gone setan, nggih, anut setan utawa sampean menyekutukan Allah ning gone nafsu. Ngantek ngoten. Jadi wong berbuat maksiat itu saged ngoten, Pak, nggih. Jadi wong berbuat maksiat iku iso dimasukna ning gone syirik khafi.
Samar gak ketara padahal dia kan mengikuti setan itu. Mengikuti setan atau mengikuti nafsu. Syirik taat malian. Taat ning gone setan ya dikongkon berbuat maksiat kan wonten padahal Allah melarang berbuat maksiat. Berarti kita semua sebenarnya secara tidak langsung sebenarnya mempunyai dosa yang namanya syirik khafi nanti nih. Yakni berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita itu dianjurkan oleh Nabi Muhammad selalu beristighfar nggih setiap hari nggih. Setiap hari kita beristighfar minimal 100 kali nggih. Kita beristighfar terus nggih. Beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja ngantek enggak karena dosa kita itu datang terus enggak mungkin tidak. Pasti datang terus nggih. Sampean setiap satu hari enggak mungkin lepas dari berbuat maksiat itu enggak mungkin. Ya, berarti sampean ada unsur di situ berbuat dosa kepada Allah, taat kepada setan. Ngoten. Ini ngoten, tauhid itu ngoten. Jadi ibadah dengan tauhid itu dengan cara mengikuti setan, baik setan dari jenis menungso maupun setan dari jenis jin. Ya, ini mengikuti dukun itu juga sama nanti ini hukumnya nggih. Sama-sama berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau mengakali dalil, nggih. Berarti kan dia tidak taat perintahnya Allah. Dalil jelas dia mencari dalil yang ini bisa dikatakan syirik tidak? Iya, seandainya masuk kategori syirik, syirik khafi tadi. Jadi, apa wong ngakali dalil itu lebih baik orang yang mengakui dalil. Artinya apa? Dia berbuat dosa tapi dia mengakui bahwa itu dosa. Itu lebih baik daripada dia ngakali dalil. Sehingga dia merasa tidak berbuat dosa, padahal dia berbuat dosa. Itu lebih baik wong ya wis koyo Abu Mihjan kemarin. Dia ngaku dia mendem dosa ngaku. Dia yo gelem dicambuk. Gak apa-apa aku dicambuk, dosaku disepuro karo Allah. Dia ngakui, sing penting yo seandainya kita nggih wis ngaji, baik dalam hal apapun mungkin yang berat misalnya masalah isbal, masalah gambar, masalah musik misalnya. Seandainya kita itu berat dan tidak bisa nggih, menghindari misalnya, jangan sampai kita mengatakan itu halal, itu yang penting. Mulane ning nggone hadise layakunan namin ummati aqwamun nggih, akan ada umatku nggih, suatu kaum nggih, yastakhillunal khira wal hariro wal khomro wal ma'azif. Sing penting sampean gak ngalalno sing penting itu. Paling penting koyo Abu Mihjan kae nek gak ngalalno suatu saat nanti merasa berdosa dan bertobat kepada Allah, selalu bertobat kepada Allah meskipun masih menjalankan, suatu saat nanti dengan kita mengakui bahwa itu salah bisa mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan di akhir hidup kita sebagaimana Abu Mihjan kemarin. Lebih baik itu daripada mengatakan itu halal. Ngoten nggih. Non? Nggih, mulane ning kono layaku min ummati aqwamun, akan datang di antara umatku nanti suatu kaum yastakhillunal khira, yang dia menghalalkan zina. Di antara bentuk zina baik zina mata, zina tangan, ndelok HP, nek ndelok HP gak apa-apa iki layar kaca. Dia seperti itu. Nek sing haram iki sing langsung, berarti dia menghalalkan pisan. Nggih mboten? Kan wonten. Dadi tokoh yo nek sing muni ngono, nek ndelok lewat kaca iku gak apa-apa. Sing haram iku ndelok langsung. Ngono iku jenenge menghalalkan zina. Enek sing ngono iku, ndelok video porno nek lewat HP, lewat TV gak apa-apa, wong ora wonge langsung. Enten ngoten niku, kuwi jenenge yastahillunal khira. Dia menghalalkan. Mulane kata-kata yastahilluna munine menghalalkan berarti asalnya haram. Haram dihalalkan iki dosane gede. Yastahillunal khira. Terus wal hariro menghalalkan sutra. Iki sutra campuran kok. Gak apa-apa. Kan ngoten. Itu juga haram. Mengakali dalil, dia tahu bahwa itu perbuatan salah, tapi dia punya tujuan tertentu, itu lebih nemen seperti itu. Nggih. Lebih parah dari itu. Kalau ngakoni nek iku salah, dia akhirnya tetap merasa bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Jadi kita kadang-kadang memang nggak bisa loh. Ono sebagian amalan-amalan sing awak dhewe untuk ilmu ini tetap nggak bisa menjalankan, ada kita itu ngoten loh. Dan kita harus tetap mengakui di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa kita berbuat dosa kan ngono. Nah, seperti itu ya. Iku sing penting seperti itu nggih. Wal khomer nggih. Yastahillunal khira wal khomer. Menghalalkan khomer. Khomer iku ana sing dihalalno diarani napa kemarin niku? Jamu. Gitu. Diarani jamu.
nggih diarani jamu. Nek dhekne wis oh iki jamu gak apa-apa, berarti dia sudah menghalalkan sesuatu sing haram. Iku sing tidak boleh. Nah, ya wis umpama sampean niku sampean misale timbang gak ono jamu liyane iki luwih ono gratis pisan wis gak apa tanggo jamu dosa, tapi kudu rumangsane iku salah dosa. Nah iku luwih apik timbang karo ngarani jamu gak apa-apa ngono. Iku tetep gak boleh. Ya wal khamra wal ma'azif, menghalalkan alat-alat musik juga. Nggih. Alat-alat musik ono nas khususnya diantaranya seruling nggih. Diantaranya seruling. Wong kadang-kadang kan alat musik kamu akeh, diantaranya seruling nggih. Seruling iku ono nas hadis iku sautani malunan fid dunya wal akhirah. Dua suara yang dilaknat oleh Allah dunia akhirat. Mizmarun inda nikmah. Seruling ketika dinikmati dosanya dosa besar. Yakni dilaknat karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi sautani malunan fid dunya wal akhirah. Dua apa itu? Dua suara yang dilaknat oleh Allah dunia akhirat. Mizmarun inda nikmah. Mizmar, seruling ketika dinikmati itu dilaknat oleh Allah. Gak dosa cilik berarti nek dilaknat dosa besar. Ketika sampean menikmati musik itu dosa besar sampean. Iku sautani malunan fid dunya wal akhirah. Nah nek keterpaksaan kaya sing dindo misale kantore duwe acara misale harus ada upacara begini ono musiknya itu kan keterpaksaan lain nggih. Adapun misalnya nanti ada dosa misalnya dia enjoy saja misalnya mungkin hanya dosanya enggak sampai dosa besar. Dosa besar itu ketika dinikmati. Yang itu kebanyakan senang. Nggih. Ketika dinikmati nggih, mizmarun inda nikmah, terus seruling ketika dinikmati, waron natun inda musibah. Apa? Meratap ketika terjadi musibah. Jadi meratap itu dosa besar nggih. Dosa besar nggih meratap nggih. Dan itu sudah umum merata semua orang tahu nggih. Bagi orang-orang yang ngaji tahu nek meratap itu dosa besar, termasuk dikatakan tidak menerima takdiri Allah Subhanahu wa taala. Nah iki menikmati seruling itu dikatakan disejajarkan dalam hadis ini nggih, dijadikan satu dalam satu hadis yakni apa? Dua suara yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Umpama sampean isih misale dangdutane Mai Ramah sampean isih misalnya saya menikmati, misalnya loh ya, misalnya sampean harus mengakui bahwa itu berdosa dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngono gak apa-apa iki kan nada dan dakwah kan ngono. Ojo ngono. Iku jenenge menghalalkan segala cara. Iku jenenge menghalalkan. Jadi ada yang punya pendapat bahwa kalau niatnya baik untuk dakwah sebagainya. Yang jadi masalah begini karena ada nas-nas khusus nggih, nas-nas khusus nggih. Dan ada tempat-tempat khusus yang dibolehkan diantaranya ketika hari raya dan juga ketika acara nikah itu memang ada nas-nas khusus dan itu pun praktek pada zaman Nabi, ya yang bermain itu wanita anak-anak. Itu nggih. Mulane kita itu harus melihat itu seandainya prakteknya sekarang sampai misalnya hari raya melakukan seandainya pun itu apa? Yang menyanyi, yang menabuh rebana itu wanita dan anak-anak. Zaman Nabi seperti itu. Gak ono zaman praktek Nabi itu dikisahkan, selain itu, setahu kula, yang jelas kita hati-hati meskipun ini polemik, ahsannya lebih baiknya ditinggalkan atau ketika belum meninggalkan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten mawon. Tapi gak usah terlalu bantah-bantahan terutama di media sosial. Enggak, ketika sampean sudah meyakini sudah sampean amalkan. Seandainya sampean belum bisa mengamalkan sampean beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena meninggalkan kemarin wis tak jelas meninggalkan sesuatu amalan dosa itu nek gak mendapatkan taufik dari Allah tidak akan bisa. Mulane kita hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan taufik, pertolongan dari Allah untuk meninggalkan kemaksiatan. Mergo apa la yaruddul qada illa doa. Tidak ada yang bisa menolak takdir Allah. Layarudul qadar juga illa doa. Sampai seandainya ditakdirkan tidak bisa meninggalkan kemaksiatan, kok sampean berdoa kepada Allah agar supaya meninggalkan kemaksiatan, takdir sampean bisa dihapus oleh Allah, diganti sampean meninggalkan kemaksiatan. Ning kono layarudul qada atau layarudul qadar illa doa. Seandainya catatannya amalan sampean jelek, bahwa iki selalu berbuat maksiat terus, tapi sampean ternyata berdoa kepada Allah, ya Allah, berikan aku bisa meninggalkan maksiat ya Allah. Untuk menjalankan taat kepada Allah dihapus karo Allah, diganti bisa menjalankan maksiat oleh hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Kan ngoten. Jadi gak kena wong pasrah bongkoan gak gelem ndonga gak kena, tetap harus berdoa kepada Allah. Berdoa pengen pinter misalnya, berdoa pengen misalnya ngaji ku masuk. Berdoa kula riyen berdoa meskipun saiki isih ngrasa bodoh.
Ketika aku maca kitab ini saya rumangsa bodho, akeh pengetahuan sing belum ngerti. Itu masih banyak. Dulu aku berdoa juga tiru ulama aku diceritani ustadku ulama iku ana sing ngombe banyu zam ndonga, ya Allah aku jadikan ahli fikih seperti ulama ini, ya Allah aku jadikan ahli hadis seperti ulama ini. Tak tiru ngoten niku ana banyu zam aku ngombe berdoa. Tak tiru, meskipun ternyata apa? Ternyata ketika wis iso ngulang ngeten iki isih krasa bodho terus. Mulane wong semakin ngaji semakin sebenarnya dari dulu bertambah ilmu semakin pintar tapi dia semakin merasa bodoh iku pastine wong. Tapi nek wong sing gak tau ngaji, semakin gak ngaji semakin pinter. Ngerasa pinter maksudnya kan ngoten. Ngerasa pinter iku memang seperti itu nggih. Memang seperti itu. Ketika kula semakin baca iku semakin merasa ya Allah, pengetahuan kita itu sangat sedikit. Ternyata masih banyak yang kita belum tahu nggih. Kadang-kadang seolah-olah kula sudah tahu ternyata ada ilmu yang lain yang belum tahu. Banyak sekali hal yang seperti itu ngoten. Jadi mulane kita harus semangat terus ya, semangat baca, semangat kajian nggih, semangat baca juga loh, semangat mendengarkan. Sampai nek di buku-buku jangan lupa dibaca, itu ada ilmu yang banyak sebenarnya. Sampai baca 1 kali 2 kali itu berbeda yang masuk nanti tambah. Sampai nek wong saiki diwaca ping pisan bar diwaca bar wis aras-arasen maca meneh. Kan baca berkali-kali gak popo. Ya mulane ngaji ngene iki koyo ngaji Riyadhus Shalihin. Ngaji kitab tauhid ning ndi ku diulang-ulang. Gak mokor ping pisan katam wis mboten. Mereka para ustadz ini ngulangno meneh ning pondok pesantren kitab ngantek sing ngulang ngantek apal. Kitab takrib ku Pak ning gone pondok iku, ning gone pondok Lengkong ngono kitab takrib sing tukang ngulang dhisik sing ngulang Gus Hakim niku ngantek gampangane Gus Hakim mboten Gus Halim. Gampangane ora usah diawasi wis roh urut-urutane, perkara diulang balik-balik gak mokor ping pisan ngantek gak diapalno seolah-olah kaya apal mergo saking seringnya dibaca, saking seringnya diajarno ilmu seperti itu. Ora kaya koran berita ngono bar diwaca oh iki wis bar genane mboten. Ilmu enggak seperti itu. Itu sing penting nggih. Sing penting nggih kita harus sadar diri, jangan sampai kita menghalalkan yang haram. Ketika kita sudah ngaji, pesen kula bolak-balik nggih teng pundi-pundi kalih kanca-kanca kadang ngobrol-ngobrol. Meskipun kita itu sudah dapat ilmu kok belum bisa mengamalkan, jangan sampai nggih. Jangan sampai kita menghalalkan seandainya kita masih belum bisa meninggalkan sesuatu yang haram. Jangan sampai misalnya ngawasi cewek terusan sing auratnya terbuka gak apa-apa ngono. Wong cenong seliwar-seliwar ning dalan aja ngono, tetep haram kan ngono. Tetep haram kan ngono, tetep haram nggih. Al ainani zinahuma an-nadhar nggih. Cuma ana rusuh kae nek mukur sekali sekebratan tok gak apa-apa, tapi sing mbok terusno tok terus niku. Nek Pak Harjito wis isin saiki ape diterusno ana saklebatan ya wis, terusno isin ngene. Mengko jenggote wis putih. Ngoten. Bon. Jadi hati-hati nggih masalah ngakali hukum, ngakali dosane gede ya, ini dijadikan kera nggih. Mulai sampean nek ngakali hukum meskipun rupane sampean gak dijadikan kera nggih, hakikate hatine sampean bisa seperti hati kera nggih. Hati kera iku piye sifate kera piye wis ngoten niku. Sifate kera. Wa qouli ta'ala lan firmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala alladziina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidanna 'alaihim masjida. Surat Al-Kahfi. Tentang Ashabul Kahfi yakni 7 pemuda yang bersembunyi di dalam gua. Dia karena apa dikejar-kejar napa? Raja yang dolim, raja yang dolim, penguasa yang dolim pada saat itu sehingga bersembunyi di dalam gua bersama anjing. Anjing ini meskipun najis, mugolado cara saiki tahu baturi Ashabul Kahfi ngono lho. Mulane meskipun dihukumi najis itu secara hukum saja, tapi anjing itu termasuk binatang yang mulia, tetap makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Mulane ana anjing coba bawenturi, najis dibawenturi. Kleru kadang santri-santri iki ning pondok-pondok pesantren nek kirim mlebu terus dibenturi perkara najis mulado wedi kena najise. Ya kleru, iku makhluknya Allah Subhanahu wa taala aja dibenturi kan ngono. Nah iya, padahal itu tidak binatang yang disuruh untuk dibunuh, tidak. Itu kesalahan. Gara-gara takut najis mugolado sehingga berbuat kedoliman, itu berbuat dosa malahan. Enggak boleh. Yo banjarno ae. Dia makhluknya Allah Subhanahu wa taala dan itu pasti ada hikmahnya Allah menciptakan anjing. Bahkan binatang sing
bisa nggih. Penciuman tajam dan bisa diajari nggih. Ya iso diulang nggih. Iku anjing kuwi liyane gak iso. Kucing mbok ulang bingung nggih mbok ulang. Mbok pulang mbok pengen mangan pindang dicolong pindang ngemise anu kucing. Ngono nek kirek gak kongkon kirek kon berburu gak dipangan padahal iku pakanane. Wis diterkam lah digowo iku gak dipateni gak dipangan. Iku nek kirek kon berburu. Muga binatang yang pinter meskipun hukumnya najis mugula doh meskipun hukumnya najis tapi ada sisi tertentu kemuliaan di situ dan bahkan termasuk babi meskipun najis nggih babi meskipun najis bahkan dinas ning Al-Qur'an iku ya ono paedahe gak harus ngrupno babi langsung dipateni ndak kenyataannya apa sing digawe vaksin niku nek gak ono minyak babine gak iso dadi vaksin niku ono paedahe ternyata vaksinnya apa itu minyak itu hanya untuk memproses. Kalau riyen dari dokter itu gak bisa itu nek gak nganggo minyak babi memang gak bisa. Tapi ketika pakai minyak babi itu ketika sudah berproses dan jadi vaksin itu dilihat itu sudah hilang najis itu. Seandainya air misalnya air bokai pipis semuanya sudah hilang gak berubah bau warna maupun rasanya sudah hilang maka tidak dihukumi najis. Wallahu taala alam sing jelas kula riyen angsal keterangan bahwa itu sudah dilihat sudah enggak ada najisnya sehingga hukumnya vaksin itu tidak najis hanya untuk memproses saja. Lho ono paedahe padahal sesuatu dinas Al-Qur'an najis. Najis Jobo jero najis ngono lho. Gak mokor air liure tok, semuanya najis babi. Kenapa? Vaksin. Apapun kan semua itu ada kaitannya halal. Ya mestine wonten halal MUI pun. Enggak mungkin tidak to niku. Mesti. Karena apa? Karena memang tanyane harus kepada ahlinya yakni dokter. Kula tanyane kepada dokter, moga ustaz kula dokter yen. Jadi pripun to dok anu vaksin niku dok? Katanya dari minyak babi. Ya memang kalau prosesnya enggak pakai minyak babi enggak bisa jadi. Ngoten ternyata. Memang bener. Tapi aja digebyahuyah terus berarti iku apa bahannya dari babi bukan itu untuk memproses untuk menjadikan sesuatu tersebut ngoten. Kan bisa kembali pada ayat bahwasanya Allah itu menciptakan itu tidak sia-sia. Tidak sia-sia nggih. Mulane aja sembarangan kadang santri-santri kleru, kirek mlebu wilayahe langsung ditutuki biyen turi. Ya, iku berbuat dolim ya. Berbuat dolim nggih Pak nggih, ngoten to nggih riyen. Ngoten. Enggak boleh nggih. Jadi qalan ladina nggih. Kenapa ning kene? Kenapa ning kene iku ndatangno dalil Ashabul Kahfi padahal bab apa? Menyembah berhala nggih. Umat ini akan menyembah berhala ketika kita mengikuti sebagaimana yang dilakukan nggih penguasa pada zaman Ashabul Kahfi, ngoten nggih. Jadi ngaten nggih, qala matur sapa wong akeh. Sapa alladzina wong akeh nggih. Qala matur sapa alladzina wong akeh, gola bukang nggih. Menang atau menguasai sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane Ashabul Kahfi. Yakni berkata orang-orang yang menguasai negara itu setelah Ashabul Kahfi dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amril fit yati tegese perkarane pemuda nggih, pira-pira pemuda wahum utawi alladzina iku al mukminuna wong-wong mukmin. Yakni sing nguasai negara wis genti wong mukmin. Jadi Ashabul Kahfi ditidurkan selama berapa kemarin? 309 tahun nggih. Ya, 309 tahun itu ternyata apa? Penguasaane sing dulu penguasa dolim, ketika dia terbangun penguasanya wis mukmin. Betapa seperti itu ya ndelik ngantek ganti penguasa wisan. Wis dikuasai karo wong Islam. Dulu dikuasai oleh orang dolim, sekarang dikuasai orang mukmin wong Islam ya. Kemudian apa? Latat takhidanna nggih. Lanat takhidanna teman-teman nih bakal ndadekake sapa kita, yakni kita pemimpin sing wis Islam mau alaihim
ing atase nggih kiwa tengene haulahum tegese ing dalem kiwa tengene ashabul kahfi masjidan ing masjid. Jadi penguasa wong mukmin pada zaman iku demi Allah cara mana lana tahiyat teman-teman nggih bakal ndadekake sapa kita ning kiwa tengene ashabul kahfi nggih ndadekno masjidan ing masjid tak dadekno masjid. Yakni apa? Ndadekno masjid ning gone petilasane wong saleh. Yo iki masuk ning kono gak oleh ndadekno tempat ibadah ning gone petilasane wong saleh, gak harus ning kuburane tok. Ning petilasane gak oleh, ning pasujudane. Ning apa tempat bertapane nek cara nggih biyen nggih, tempat uzlah asline nek wong saleh iku bukan bertapa nggih, uzlah. Uzlah itu mengasingkan diri dalam rangka beribadah kepada Allah, ninggalno keramaian, ingin fokus beribadah ning Allah Subhanahu wa taala. Uga kok nek diarani topo wong saleh topo gak topo terus meneng tengok-tengok kaya wong mboten iku gak tenan menawa Mbah, gak tenan. Sunan Kalijaga ngantek dirubung napa? Dirubung preng-preng. Pirang tahun? 3 tahun tengok-tengok ngene tok ngantek dirubung preng. Mboten ngoten nek topone wong saleh maksude uzlah. Uzlah piye? Misale nggawe gubuk cilik ning kono ya salat ning kono, wudu ning kono, ngaji, salat, wudu, ngaji, ngurusi urusan akhirat tok ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala iku uzlah. Wiridan ngono tok. Dadi nek topo meskipun jenenge topo nek sing maksud topone wong saleh iku uzlah, wiridan. Maca Al-Qur'an, deres, nggih maca kitab, salat, poso ning kono. Dhek fokus ninggalno urusan donya. Iku topone wong saleh jenenge uzlah. Ngoten. Aja salah paham. Tapi ku gambarane harusnya gak ngono, gambarane Sunan Kalijaga harusnya Sunan Kalijaga harusnya nggawe gubukan terus ya salat ning kono wiridan maca Al-Qur'an ning kono. Gambarane kudune ngono. Uga kok ditungkuli grumbul iku gak ajaran Islam iku. Gak ono ceritane ajaran Islam topo terus ngantek nglumut terus engko dadi wali ku gak. Iku salah umpama cara digawe gak ngono sajane ceritane. Umpama gak roh ceritane ngarang misale karangane kudu sesuai Islam yakni ning kono uzlah ngono. Ini nggih. Jadi menjadikan sekelilinge di sekitar Ashabul Kahfi, di sekitar gua tersebut apa? Masjid, yakni tempat ibadah. Mulane petilasan-petilasan niku, mulane zaman nggih dhisik ana petilasane tempat Baiatur Ridwan, gitu. Pohon Baiatur Ridwan. Baiate sahabat di bawah apa? Pohon. Iku wit kelampis niku. Ayo mungkin wit kelampis nggih mungkin. Di bawah pohon itu ketika pada zaman Umar nggih, pada zaman Umar ketika ada kaum muslimin berbondong-bondong datang untuk sholat di situ. Nggih, untuk mengunjungi tempat itu oleh Umar disuruh untuk ditebang. Oh nek cara saiki ana tempat-tempat situs-situs bersejarah yakni petilasan-petilasan ulama-ulama iku harusnya nek cara zaman Umar seandainya iku dijadikan tempat ibadah oleh orang-orang dihancurno karo Umar gak masalah. Jarine wong sing seneng tempat petilasan iku apa iku menghilangkan situs-situs sejarah lah ngono menine. Gak apa-apa sing penting gak jadi kesirikan sebagaimana yang dilakukan oleh Umar bin Khattab. Sebenarnya gak apa-apa umpama situs sejarah dihancur. Gak apa-apa to tempatnya wong saleh terus dihancurno men gak dadi kesirikan gak apa-apa. Apa hubungannya mbek wong saleh kan ndak ada masalah to. Kan ngoten. Harusnya seperti itu nggih. Jadi nek ngono ku akhirnya mereka yang seneng situs-situs sejarah yang model dikultuskan tinggal tempat ibadah mau, wah nek ono tempat ngono dihancurno marah. Nah sampun Umar hidup pada zaman iki tempat pasujudan ngono lapor dihancurno karo Umar. Ya kan ngono nggih. Padahal pohon Baiatur Ridwan nggih. Dinggone para sahabat dulu nggih. Para sahabat dulu berbaiat di bawah pohon itu. Lah para sahabat itu cara kewaliane sak dhuwure wali-wali sing saiki duwe pasujudan bareng kuwi. Lho malah sak dhuwure kuwi dihancurno oleh Umar. Gara-gara apa? Dinapak tilasi karo umat nggih. Napak tilas ning kono, salat ning kono langsung karo Umar langsung terbang wae ngono. Iku Umar bin Khattab iku jenenge apa? Menjaga agar umat tidak jatuh kepada kesyirikan. Muga wong awam. Muga wong awam agar tidak jatuh kepada kesyirikan. Yusola dan gaya sholat fihi kita tafsirnya nggih. Yusola dan gaya sholat fihi ing dalem masjid yakni tempat ibadah sing digawe ning gone apa iku
guwa mau nggih wa fuila lan den kerjaake apa digawe den agawe apa dalika mengono guwa ala babil kahfi digawe nggih wa fuila den dibuat nggih apa dalika mengono masjid ala babil kahfi ing atase depan pintu gua nggih digawe gawene iku di tempat depan pintu guane Ashabul Kahfi itu digawe masjid untuk tempat sholat, tempat beribadah di situ. Itu dilarang karena itu menjadi perantara kesyirikan, perantara penyembahan terhadap berhala nggih. Wa an Abi Sa'idin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Nah iki penting juga iki nggih, hadis iki tak tutukne. Mergo iki penting iki. La tattabi'unna. Kenapa iku mang contone kabeh kan ahli kitab biyen sing musyrik nggih. Umat Muhammad gak ngarah iso. Kan ngono wong-wong. Ora ngarah wong umat Muhammad iku musyrik wis bertauhid nggih. Melakukan syahadat. Nah, sedangkan Nabi Muhammad bersabda nggih. Anna Rasulullah qala la tattabi'unna. Ini riwayat liyane la tattabi'anna ngoten nggih. La tattabi'unna nggih teman-teman nggih. Bakal mengikuti nggih. Sapa sira nggih. Sunanaman ing kebiasaane wong utawa ning liwat liyane sananaman ing dalane wong kana kang ana sapa man iku qablakum sadurunge sira kabeh benar-benar kalian itu akan mengikuti nggih jalannya orang-orang sebelum kalian yaiku mau wong Yahudi Nasrani sing nyembah jibet mbek tagut akan nggih kalian akan mengikuti mereka yakni mengikuti menyembah para berhala hadzal qudzati bil qudzati nggih mengikutinya nggih yakni langkah mereka nggih mengikutinya sebagaimana mengikutine bulu anak panah nggih bil qudzati kelawan bulu anak panah liyane yakni anak panah iku ngenten bulune enten sing ngeten kan ngeten terus kene ngeten kan jadi iki anak panah meluncur loro karo kan melok jadi persis bulu sing kene mbek bulu sing kene anak panah nek gak ono bulune gak iso incer anak panah iku. Kula nate gadah panah sing gak ono bulune iku melenceng nek ditembakno niku. Nah, jadi bulune iki mengikuti bulu sing sampinge. Jadi sama hampir persis. Jadi wong Islam iki bakal persis mbek Yahudi mbek Nasrani. Nggih. Hatta laudahalu juhradabin nggih. Hingga lamun mlebu sapa wong Yahudi Nasrani yakni ahli kitab mau mangkana qablakum mau wong sing sadurunge sira kabeh juradabin ing lubang biawak yakni seandainya mereka melakukan sesuatu sing tidak mungkin untuk diikuti tetap dengan tidak terasa sedikit demi sedikit sampean ikuti la dakhaltumuhu mongko bakal mlebu sapa sira kabeh hu ing lubang biawak ning hadis liyane iku latat tabi'an nasunana mangkana qablakum shibron bisibrin sejengkal demi sejengkal wadiroan bidiroin sehasta demi sehasta hatta laudahulu juhrodobin la salaktumu sampai dia masuk ning lubang biawak gak mungkin to misalnya ana wong mlebu ning gone gowok binatang ngono mosok sampean pemelok kan gak mungkin secara logika normal tapi karena apa mang shibron bisibrin wadiroan bila sedikit demi sedikit maka sampean tak terasa ikut moro-moro memper karo wong Yahudi wong Nasrani di antarane sing memper apa saiki sedikit demi sedikit maune toleransi suwe-suwe melok nyanyi ning jero gereja isih ngaku Islam ngono ku kan wis memper padha moro-moro dhek melok-melok nyanyi-nyanyi kono mesti yo dhek engko akhire ambil suara nyanyi-nyanyi nganggo kaya misale kaya nasid-nasid tapi memper akhire. Persis masuk gereja nyanyi-nyanyi persis. Jadi sedikit demi sedikit persis. Mulane gak mulane sampeyan gak krasa nggih. Moro-moro mulane nek kula pribadi nggih dhisik wis tak sampekno ya. Ngantek nek kula pribadi ku masang lampu klinip-klinip kuwi langsung eling lampu Natal. Nah, mergo iku nek cara saiki nek ngarep wis menjadi ciri khase pohon Natal meskipun dia ngarep pohon Natal kan dia ngarani. Pokoke wit jambu ngarep mambu ubung-ubungno wis persis pohon Natal niku kan ngono. Gak krasa kita ngono. Umpama dipikir ngoten niku nek kula lho nggih, sampean gak ikut mboten napa-napa terserah niku kula niku ketika melihat itu langsung terbayang seperti itu. Ya, mungkin ikulah mungkin benar seperti itu persis kok. Meneh nek dikene nggone wit.
Wallahu taala. Sing jelas kita sedikit demi sedikit termasuk apa di antara yang mengikuti ini ulang tahun. Nggih mboten. Ulang tahun niku mengikuti Yahudi Nasrani sebenarnya sedikit demi sedikit. Nggih. Terusan masuk neh ning gone ulang tahun apa Maulid. Iku malah sensitif iku. Iku mengikuti hari kelahiran Isa dan Al-Masih to. Nggih mboten. Padahal Nabi gak pernah mempunyai acara kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono dalile dibantah, ono dalile apa? Dalile Nabi poso dina Senin. Kan ngoten? Nabi Muhammad kan poso dina Senin. Terus ditakoki karo sahabat Nabi, "Wa Rasulullah, kenapa Anda puasa hari Senin?" "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Pada hari Senin ini aku dilahirkan dan pada hari Senin ini ditulurkan Al-Qur'an kepadaku. Jadi hari Senin itu dilahirkannya Nabi Muhammad SAW itu bener. Tapi nek dalilem kuwi, nggih, dalilem nek kuwi poso Senin harusnya sampean memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad SAW tiap hari Senin poso. Gak usah ngenteni setahun. Gak usah ngenteni Senin ulan Rabiul Awal nggih, yakni mulut gitu. Nek cara anu kan mulut terus badhe mulut Rabiul Awal, Rabiul Akhir nggih. Gak usah ngenteni ulan Rabiul Awal. Mestine nek sampean nganggo dalil iki oleh meringati kelahiran Nabi Muhammad, iku dalile Nabi Muhammad poso dina Senin. Ya nang poso dina Senin. Kan ngoten. Tapi ternyata apa? Ternyata prakteknya kleru. Prakteknya gak bodoh. Mereka memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad SAW malah makan. Berarti dalil atau sabdanya Kanjeng Nabi. Sedangkan itu sudah berjumpa. Sekarang ini sudah menjadi kenyataan bahwa beberapa orang Yahudi dan Nasrani. Bang Biawang nggih. Empun menjadi kenyataan nggih. Jadi ngeten nggih. Jadi masalah iku mau lho, masalah dalil tentang fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Pada hari ini aku dilahirkan, nek iku sampean pakai dalil untuk memperingati Maulid Nabi, harusnya sampean boleh memperingati. Berarti malah ini boleh memperingati Maulid Nabi yang sesuai sunnah, yakni sesuai yang dipraktekkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa carane? Poso Senin. Ngoten oleh memperingati Maulid kan ngono malian. Tapi dengan cara yang dipraktekkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni apa? Poso dina Senin. Ngoten nggih. Maulid itu yang pertama adalah orang-orang Syiah. Nggih. Tapi kok malah kita mengikuti orang-orang Syiah. Wallahu taala alam. Yang jelas nek sampean pengen memperingati Maulid dengan puasa hari Senin sesuai hadis Nabi fi wulidu wa fi unzila alayya. Wallahu taala alam nggih. Semoga kajian ini meskipun sedikit nggih mendapatkan hikmah nggih. Tapi jangan sampai kajian itu nanti menjadi caci maki nggih. Jangan sampai itu hanya hanya ilmu yang harus disampaikan ke publik dalam rangka apa? Dalam rangka ada perbandingan. Yakni ilmu itu harus ada pembanding. Ono sing ngolehno Maulid, ono sing gak ngolehno Maulid, harus tahu alasannya masing-masing, bukan untuk berdebat dan bukan untuk bertengkar. Ngoten nggih? Bukan untuk berdebat dan bukan untuk bertengkar. Nggih, wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.